Биһиги киэн туттар тымныы чыпчаала түмэлбитигэр бука бары түмсэн, үрүҥ күнү уруйдуу, бу түмэлбитигэр биһиги киэн туттар киһибит Варвара Захаровна Кириллина аатын иҥэрэр тэрээһиҥҥэ муһуннубут. Бу Верхоянскай куораппыт 385 сылын бэлиэтиир сүрдээх бэлэмнээх ыһыахпытыгар кэлэн тураммыт, эмиэ бу түмэлтэн тэрээһиннэрбит саҕалыырбыт олус диэн кэрэхсэбиллээх. Инник диэн туран тылы биэрэрбин көҕүллээҥ Дьааҥы улууһун аҕа баһылыгын солбуйааччытыгар Дабаан Владимирович Котельниковка. Үтүө күнүнэн убастабыллаах мааны биир дойдулаахтарым. Үтүө күнүнэн Дьааҥы куоратын олохтоохторо. Дьэ бүгүн биһи хака дьоно буламмыт ыах ыы күммүт үүнэн кэллэ. Ол бастакы, аан бастакы мероприятиебыт бу Полюс холода музея Варвара Захаровна аатын өрүгэригэр бу кэлэн бэйи мустан турабыт. Варвара Захаровна курдук киһи, кини курдук фанат диэххэ да, патриот, элбэх үлэни оҥорон, бу музейы олоххо киллэрэн, бу музей экспонаттарын хомуйан, аан дойдуну сүүрэн-көтөн, биһигитин үөрдэ-көттө турар. Төһөлөөх элбэх киһи бу музейга кэлэн астыммытын бэйэбит билэбит. Төһөлөөх элбэх киһи маннык музейы көрөн туран бөхпүтүн билэбит. Ол иһин бу музейынан би киэн туттар тэрилтэбит, республика биллэр музей биһиги Дьааҥы олохтоохторо бу музейы үйэ ааһан тохору өйдүү, харыстыы уонна көрө-истэ дьабыт бэйэбит билэбит. За период работы в музее и не только Варвара Захаровна добилась множества наград и заслуг как для музея, так и для города и всего Верхоянского района. От всего сердца поздравляю с таким знаменательным событием. Город Верхоянск гордится тем, что имя нашего музея будет носить имя Варвары Захаровны. Спасибо. Варвара Захаровна тула өттүттэн өттүгэр киэҥ билиилээх. Холобур, кини кинини географ да диэххэ сөп, историк да диэххэ сөп, это было, конечно, туох политолог да диэххэ сөп. Кылгастык этэр эбит буоллахха, Варвара Захаровна тэрийбит Тымныы Чыпчаала музейа, норуоттар икки ардыларынааҕы музейдар түмсүүлэрин чилиэнэ, маҥнайгы, иккис, үһүс Красноярскайдааҕы уонна республиканскай биенналелар кыттыылаахтара. Ону ааһан норуоттар икки ардыларынааҕы музейнай улахан выставка Германияҕа ыытыллыбыт выставка кыайыылааҕа буолан, Сорос аатынан международнай грант кыайыылааҕа буолбута. Онтон бүгүн бу музей үлэтин тэтимнээх, тэтимин сүтэрбэккэ илдьэ сылдьан, салгыы айымньылаахтык үлэлии сылдьар, салайар киһибит буолар Наталья Сергеевна Габышева. Тылы биэрэрбин көҥүллээҥ, Тымныы Чыпчаала музей директорыгар Наталья Сергеевнаҕа. Күндү мааны ыалдьыттар, куорат олохтоохторо, бүгүн биһиги ытыктабыллаах Дьааҥыбыт патриота, Бүлүү Бүлүүгэ төрөөн, Бүлүү Бүлүү сириттэн букатын педучилищены бүтэрээт ийэтин кытта бу хоту ыраах айаннаан кэлэн учууталлаан Барулаахха онно музей тэрийэн оскуолаҕа заказник тэрийэн онтон Адычыга эмиэ учтал иһиллэн кини музей тэрийэр эмиэ школаҕа эмиэ заказник тэрийэр онтон Верхоянскай школатыгар кыра музей муннугуттан хаҕылаан школьный музей диэн сертификат ылар. Онтон бу оройуоҥҥа биир да музей, муниципальный музей суоҕуттан кини өйө өйө тобулан иннигинэн бу музейы Верхоянскай куоратыгар оройуон музейын тэрийиэххэ диэн санааннан ол хаҕана Бу манна куоракка исполком председателинэн Екатерина Алексеевна Портнягина олорбута. Оннун кинилэр холбоһоннор бу билигин мэндэйэн турар икки этээстээх музейбыт буолар. Бу музейы көрөн туран киһи райпо былыргы быраҕыллыбыт ыскылаата диэбэт. Варвара Захаровна бириэмэтигэр оҕолору кытта сылдьан 16 маршрутунан 17 экспедиция оҥорон, ол Нижнеянскайтан, Казачьяттан, Барыластан, Хакырыыртан, Хакырыы районун бартын экспедиция оҥорон сылдьаннар, билигин биһиги түмэлбитигэр 15 тыһыынчаттан тахса экземпляр экземпляр бар, экспонат бар. Биһиги Варвара Захаровнабыт нууччалыы эттэххэ уникальнай үс сылга биирдэ төрүүр киһи буолуоҕа дии саныыбын. Кини буоллаҕына бу остуоруйа суох буолуоҕа. Аҕуһун иккитигэр дылы муниципальнай тэрилтэ директорынан директордан бүтэрбитэ. Аҕуһун икки саһагар. Кини 66 сыл стажтаах, ол аҥаара кини музейга анаабыта, ол үлэтин аҥаарын. Ини гынан убастабыллаах Варвара Захаровна биһиги Биһигини билигин даҕаны бүөбэйдии иһиллэр, билигин да ыйыталаһар, араас ити выставкаларга Якутскайга иһиллэн, эбиһээт ол выставкаттан тугу эмэ биһиэхэ ыытар уонна буоллаҕына хаартыскалары ыытар. Инньэ гынан биһиги баҕарыахха Варвара Захаровнабытыгар уһун үйэни уонна саамай кытаанах доруобуйаны уонна биһиги музейбытын холобура эн тэтимҥиттэн биһиги тэтимин уларытыһыахпыт диэн этэбит. Мэҥэ бэлиэни арыйарга ыҥырарбытын көҥүллээҥ Дьааҥы улууһун баһылыгын солбуйааччытын Сергей Дабан Владимирович Котельниковы, Дьааҥы куоратын баһылыгын Михаил Михайлович Садовниковы, Дьааҥы куоратын бочуоттаах олохтооҕун Василий Власьевич Габышевы, түмэл директорын Наталья Сергеевна Габышеваны. Пожалуйста. Ытык киһибит аатын иҥэриммит музейбыт өссө да үйэлэргэ аатыра, сураҕыра, Дьааҥыбыт сирин киэҥ эйгэҕэ биллэрэ турдун диэн бука бары уруйдуоххайыҥ, айхаллыаххайыҥ! Уруй! Тымныы Чыпчаала музейыгар Варвара Захаровна Кириллина аата иҥэрилиннэ. Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Аха, манан бу тэрээһиммит түмүктэнэр, бука барыгытын хаартыска түһүүтүгэр ыҥырабыт. Үөһээ Дьааҥы оройуонун Тымныы Чыпчаала кыраайы үөрэтэр музей научнай үлэһитэ Наталья Гавриловна Лаптева диэммин. Эн ааккынан Дьааҥы сирэ аатырар диэн выставка туруордубут. Ити мэҥэ бэлиэтин арыллыытыгар. Бу быыстапкаҕа көрүөххүтүн сөп, аан бас аан маҥнай кини хайдах оскуола муннугар, оскуола музейыгар Михаил Лаврентьевич Новгородов аатынан орто оскуолаҕа үлэлии сырыттаҕына хаартыскалары көрүөххүтүн сөп уонна 16-ттан тахса туристско-краеведческай экспедициялар тэрийбитэ оройуон иһигэр, ону таһынан атын оройуоннарга уонна Россия Киринскай куоракка тиийэ бара сылдьыбыттар оскуола оҕолорун кытары. Ону таһынан бу сүрдээх улахан киэҥ үлэни ыыттаҕа дии. Холобура, чинчийэр үлэ таһынан хомуйар, маллары хомуйар, музейы байытар. Уонна кини уопсайынан сырдатар үлэҕэ алыс улахан кылааты киллэрдэ диэххэ сөп. Биһиги оройуоммут таһынан, холобура, Саха сиригэр эмиэ. Ол курдук кини аан дойдуга музейдар сэбиэттэрин чилиэнэ буолар. Российская Федерация орден бочуот бочуотун знагын хаһаайына буолар туга элбэх холобура бэлиэлэрэ. Урукку 1990 сыллардаахтан ыла музейдар күрэхтэрин ыытар. Үөһээ Дьааҥы оройуонун музейнай биеннале диэн. Ол курдук кини аан бастаан быыстапканнан Германияҕа бара сылдьыбыта Штутгарка, ол кэнтэ Красноярскайга Ол Красноярскайтан ситимнээн, үгэс быһыытынан биэхэ биеннале диэн күрэх ыытыллар икки сыл буола-буола. Ол күрэх оскуола музейдарыгар ананар. Үксэ биһиги онно ураты болҕомтону уурабыт. Бу оройуон Херкилеты кыраай үөрэтэр музейдар эмиэ кини таһаарыыта буолар. Туораһа көстө сылдьааччыны уодаһыннаах уораммынан уҕарыта тутаммын уоскулаҥҥа киллэриэм сыбдылыйар сарбаҥ сааны эдьэн хотун эдьиийдэрим эгэлгэлээх тыллара эппэр хамма иҥэннэр сытыы кылыс буоланнар сырбаттыннар сырбаҥ сааны диэт саркылаана саккырыы сүрбүт иккиэдээн устун көмүскэлэ уута тохтоло суох таҥалаабыт. Дьэ турукка киирэн тахсыбытын саҥа өйдөөн, дьон бар дьонугар туһалааҕын билэн, таас сибикитэ таастаана куо өрө тыынан сүрэҕин иһигэр, сүрэх түөһүн иһигэр сүрэҕэ тобугуру тэппит. Дьэ сүүһүнэн үйэлэри уҥуордаан, таастаах дьааҥы таастаах дьааҥы дьонун кэтит кэскиллэрин көмүскүү, халыҥ удьуордарын харыстыы туруоҕа диэн уос номоххо түһэрэн олоҥхобун күн эргиирэн оһуохай тылынан түмүктээтэҕим буоллун. Оһуонна уонна оһуокай, оһуокайдыыр оһуокай, эһиэннэ эһиэннэ эһиэкэй, эһиэкэйдиир эһиэкэй, улуудайды ыччата, тастан тыллан тахсыбыт, тастан аһа куоһабыт, үйэ саас тухары кэпсээн буола туруоһаҕа, дьону сирдии сылдьыаҕа. Чэ, болҕомтоҕут иһин барҕа махтал. Антонова Прасковья Николаевна диэммин. Бэйэм Боруоттаах Барулаана нэһилиэгиттэн Хаҥалас, Хаҥалас диэн Токума кыракый учаастагыттан төрүттээхпин. Баатаҕайга сыантырбар кэлэн үлэлээбитим быйыл төрдүс сыла буолар. Бэйэм оттон культура, оҕо эрдэхпиттэн культура эйгэлээх киһи буоламмын Баатаҕай центрыгар Баатаҕай культура уонна спорт сынньалаҥ киинигэр уус-уран салайааччынан үлэлиибин. Олоҥхо, олоҥхо былырыын бу аан бастакы олоҥхоҕо холонуум былырыын маайга хүрбаҕас чыылаҕа биир күн хас сырда утуйан турааттаҕына хас сырдаттан бэйэм түөрт уоллаахпын уолаттарбын олоҕу уктааттаан олоҥхо тылынан хоһуйбутунан турбутум уолаттарым аны күлэллэр мама эн туох эрэ тэрээһин булаары гынна дуу дииллэр аа уох диибин киэ үллээн кэллим киэ аҕыс чааска олоҥхо хуруйабын диэммин олордум хас сырда биэс чааска диэри Уонна бу олоҥхобун онно хуруйбуттаахпын. Олоҥхо хуруйарбар миэхэ анаан минээн бу маны хуруйуохтаахпын иинньэн кэлбэтэҕэ. Биир ыллым даана хайдах аҕылаабытым даана ол олоҥхобун хат-хат ааҕар туох туга биэрбэккэ төбөм ийэ барыта олоҥхо тылынан кутуллубута. Уонна ол курдук хуруйан таһаарбытым. Хас да туран ааҕан баран сорох тылларын хатаан бэйэм да сатаан саҥарбат эбиппин диэн. Онтон кэннигэ тупсардаан чочуйдаан аҕай дии. Аа, онтон бу бу олоҥхо маттан уһун тыыннаах диэн Василий Васильевич Ларионов кэлэ сылдьан быйыл олоҥхо дьааҥы түһэ диэн манна улахан фестиваль буолбута. Ол онно кэлэ сылдьан ол олоҥхону урут-уруккуттан үөрэппит киһи, чинчийбит киһи диэн мин киниттэн ыйыппытым олоҥхом түмүгүн мин тоҕо ситэри түмүктээбэппиний диэн. Ону уһун тыыннаах олоҥхо хас эмит сыл уһуруллар. Ол онно аан бастакы кирбиитин эрэ киириитин эрэ оҥорбутум буолуо диэбитэ. Ааттар олоҥхону тоҕо ааттаабыккыный? Таас сибэккитэ таастаана куо диэн бу билигин олоҥхобун суруйан бараммын ылан көрдөхпүнэ манна кэнники бириэмэҕэ дьоннор уйулҕалара алыс уһугунна айылҕаттан айдарыылаах киһи алыс элбээтэ. Бу таастаах дьааҥы холобур урут-уруккуттан удаҕан, удаҕаттар, ойуттар бааллар этэ диэн билэр этим. Ону этиттэрии курдук кэлбит дии саныыбын. Бэйэм оттон бу олоҥхобун буллаҕына билигин биһиэхэ аһыллан эрэр уже үһүс сылыгар барда дьону алгыыр, алгыстыыр уонна тута киһи туругун ыраастыыр биир дьикти киһилээхпит. Кини Тыһааны диэн билигин кинини Тыһаанынан билэллэр. Ата бэйэтэ культура үлэһитэ этэ Малькова Туяра Афанасьевна диэн. Ол кини адьас мин олоҥхобор кини ойуулааһына уонна кини бу кэнники кэмнэргэ элбэх туристары Киһилээх хайатыгар таһаарар. Кини Киһилээх хайатын адьас бу төрдүттэн, элгэс олорор буолан төрдүттэн билэр, оҕо эрдэҕиттэн ол иһин Киһилээх хайатын иччитэ диэн ааттыыбын мин кинини.